السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد. الحمد لله نوح الحمام على الغصون شجاني، ورعى العزول الصبابة فبكاني. إن الحمام ينوح من ألم النوى وأنا أنوح مخافة الديان. يا واحدا في ملكه ما له ثاني، يا من إذا قلت يا مولاي لباني. أنسى فتذكرني في كل نائبة، فكيف أنساك يا من لست تنساني؟ فبارك اللهم لنا جزر القمر وكل المسلمين، ولا ننسى موروني. وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم، سيد ولد عدنان. إخواني، رسالة. صحابي جليل اسمه عمران بن حصين، هو الذي أخذ حديث الرسول صلى الله عليه وسلم عن الدعاء النوم، اللهم إني أسلمت نفسي إليك، إلى آخر الدعاء. هذا الصحابي الجليل أصيب بمرض فصبر وصبر، وهذا الصحابي الجليل لما مد يده وأعطى النبي صلى الله عليه وسلم يده ليبايع الرسول صلى الله عليه وسلم، قال: من اليوم لا أمس بيدي هذا شيئا يغضب الله أبدا. من هو هذا الصحابي الجليل الذي كانت الملائكة تزوره؟ الملائكة، كانت الملائكة تزور هذا الرجل، وكان يسلم الملائكة والملائكة يسلمون على هذا الرجل. Mes frères et sœurs, on va traduire à la fin, on va prendre 2 minutes, 3 minutes, à la fin, on va traduire en français. Sahaba, un compagnon de prophète صلى الله عليه وسلم, qui tous les jours, les anges viennent dans la maison de cette personne pour visiter. Et lui, il parle avec les anges. Un compagnon de prophète صلى الله عليه وسلم qui s'appelle Imran ibn Hussein. Il parle avec les anges. سبحان الله. Et tous les jours, les anges, ils sont venus à la maison pour visiter, يعني, comme camarades, comme ça. سبحان الله. Regarde les valeurs, comme camarades, comme amis, comme ça, comme amis, comme camarades. Tout le temps. Matin, il vient groupe des anges. سلام عليكم يا عمران. Ça va ? Oui, ça va. Ça va bien, oui. Et toi, ça va, الحمد لله. Et après-midi, autres anges, autres les anges, ils sont venus à la maison de Imran ibn Hussein. Et la nuit, tout le temps, tout le temps, tout le temps comme ça. Il parle avec les anges. Et il a fait quoi ? Il a fait quoi ? Comme ça, on va faire comme Imran ibn Hussein. Comme ça, les anges, ils vont venir à la maison, il va donner, il va entrer beaucoup de baraka. On va traduire à la fin, إن شاء الله, on va traduire en français les 3 dernières minutes. Wananyasi watukufu, nganimnikoni ze ntrosa za usilamu nkado ya sa nambi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wananyasi watukufu, usiku wa leo ngasi harimwa sahaba mtukufu, ili rishenkeze, ili rimwandze, randze masahaba. Na pvanu mdjo kodja nimnikeni darasa yelezao, haina mndru umwandzao, ngodjo kawe naye ntsu ya kiyama. Hayizo owandru ikao warenge wandru makafiri, watsungo asi Mungu, wawatria morohoni ngwawandzao haswafi, basi ngwadjo kawe nawo entsu ya kiyama. Mdru atsile hasara entsu ya kiyama, mdru adjo ambilwa dunga wola, balo ndo wako mwandza rohoni, mdru adjo hundra la djindru kafiri, pvoko hata katsuandza Mungu ele avumbulwa, ndo la waka umwandze roho haho, yenye. Basi, emasahaba wani ibidi riwandze. Emitrume nariwandze, owandru wa dini nariwandze, ili rikesi nawo entsu ya kiyama. Ngapvo sahaba wambwa Imran ibn Hussein. Woyi ndo la sahaba yarenge dua na mtrume ila pvoko rambilwa, eka mndru hayisomo, eka mndru ngulalo, mndru hafu, mndru tsondjambe pvo ni direct. Ngapvo dua, ikao, ngapvo wakushangaya fundi ngodo répéter, mi ngamdungo izo mtrume yakofanya. Ngapvo wakati pvoko mtrume ya urépéter trois fois, trois fois, ile wandru welewe. Pvanu eka tsi répéter, hauka wandru ni warongozao, ngapvo wa Ngazidja, ngapvo wa Ndzuwani, ngapvo wa Mwali, ngapvo wa Maore, ngapvo wandru ikao emakalima shingazidja yuwatabisha. Ngapvo ikao uwatasha, eka tsi répéter deux fois, ngudjo elewa la kalima. Izo nde mana pvoko ngapvo sahaba. Wika unde yarenge hadith ye dua ila pvoko, eka mndru ngulalo mndru isoma. Mtrume, alayhi swalatu wassalam, harambia ukana, emndru yasome dua iyo, eka halala hafu, yetsondjambe pvo ni direct. Eka hadjuha kadjafa, Mnyezi Mungu ye humhifadhwi o usiku kamili, Mungu humprotège. E dua inu irenga na Mtrume, ye hambwa Imran bin Husayn. E dua ila pvoko tsimnikaniyo, اللهم إني أسلمت نفسي إليك، ووجهت وجهي إليك، وفوضت أمري إليك، وألجأت ظهري إليك، رغبة ورهبة إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، آمنت بكتابك الذي أنزلت، وبنبيك الذي أرسلت. E dua ihisabu, wanazioni wendjeza makalima ili, إن قبضت روحي فاغفر لها وارحمها، وإن أرسلتها فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين. E dua inu irengwa ni Imran, nde irenga na Mtrume sallallahu alayhi wasallam, baada makalima ili ya mwiso yanowa maulama ndo waendjeza. Baada pvo e swahaba woyi, e malaika wado hudja wemlaulia ohahe. Pvo tasi e malaika wohudja mlauliani. Hende hata harendeha hama ndo wananya. Hende hata harendeha ine malaika hama wananya wandzani, hata maswahaba wado shangaya swafi. Yaani pvo tasi ngutsona wandru wadja wamlaulia, "Salamu alaikum, si malaika, rila harumwa wingu wa handani, rika udja rulaule mba." Tsobu sava, ngopvo nona, tsobu zinu ngo c'est bon, c'est bon. Wadhuhuri, malaika wasa wandru wadja wandjia. Pvanu tsi ndo ka hari ngwishiyo sauti ba, ngono wandru wadja, ngono wandru, "Salamu alaikum, wewe ndo mi daika, tsila harumwa wingu wa handani, tsika udja nulaulia." Sabu sava, zinu ngo ndizo c'est bon. Pvo mtsana rida uno wasa tsena, pvo djioni uno wasa tsena. Non, c'est pas bon, non. Zinu, ndo wanadamu. Eba no Imran wa indo, e harende. Handani ya mwandzo nimnikeni ha ufupvi ntsidjoletsa. Imran bin Husayn, woyi kadja silimu, harumwa wandru wasilimu mwandoni. Yinu ngoni mweze ndrongo. Pvanu ngapvo maswahaba wasilimu rangu hale. Waenshi na Mtrume maha mindji. Imran, woyi kadja enshi na Mtrume maha mindji. Woyi hasilimu harumwa ye fathu Khaybar, nde Khaybar. Yapvo yundi hauka, wapviri maha mindji swafi. Maka wandru waka Madina, pviri maha mindji, ngaka udja silimu. Woyi hasilimu harumwa wandru waka usilimu ye maha ya mwiso. Ye maha ya mwiso na Mtrume udja yafe, nde maha woyi yaka udja silimu. Woyi hambwa ndo pvi Imran ibn Husayn. Ye malaika wado udja mlaulia. Izo Imran ibn Husayn, woyi hasilimu, ye hafanyadje Imran ibn Husayn? Pvo yanika Mtrume mhono, hauka wandru waka hudja wabayi oha Mtrume, wandru ngwabayiyo dje, wabayi oha Mtrume, yaani, mndru ngudjo nika Mtrume mhono, Mtrume yekanika mwanamshe mhono, Mtrume unika wanaume mihono basi, sha Mtrume yekanika mwanamshe omhono. Pvahe, e swahaba woyi hadja nika Mtrume mhono, haka ubayi, hamba tsibayi, tsiamini, ngami tayari nife, hasibabu nde dini ya Mungu, nihudéfendre bo Mtrume, nidéfendre Mungu, nidéfendre dini, habayi, hanika Mtrume mhono. Basi apvo yanika Mtrume mhono, e swahaba woyi pvo yaroha, harenge miado ha Mungu, hamba wallahi, omhono wangu unu, nanika Mtrume omhono. Omhono wangu unu kawuna ukomeya mba hindru ya haramu hata ndje nife. Randzi omhono unu tsiunika Mtrume. Hamba kana ukomeya mba hindru ya haramu, tsi basi, kana ukoma mba hindru inukao nayi omhono mme, randzi omhono ula haunika Mtrume Muhammad. Ena ramswaliye. Kutumswaliya? Imswali, اللهم صل وسلم على النبي وسلم. Yaani, omhono mme wahahe, main droite. Hamba hanika Mtrume, basi hamba kana ukomeya mba hindru ya haramu, tsi bahi kana ukoma mba hindru inukao nayi, yeshele ye valeur pvo yanika Mtrume mhono. Ya salam. Basi hashinda hifadhwi mhono wahe uwo. Yeka koma mba hindru ya haramu. Wanaume nganyi tayari. Amwaniso, ndiza mwando, ndezinu Imran akaufanya, ishele ka nganyi tayari mfanye. Ile malaika wado djo malahoni, besho karaka wana dja wapvasa, sha ngwadjo do dja malahoni, besho kartso wana sha ngwadjo malahoni, ze neema zidjaye, ze baraka zidjaye malahoni hapvo. Eya mwando omhono wahe hauhifadhwi hamba kana ukomeya mba hindru ya haramu tsena. Kana ushinda, kana ukomeya hata. Hauhishimu. Ego, yaani, mwanamme ngawe tayari, utsikome mwanamshe harumwa ndrongo za haramu. Wanaume ma jeunes, utsipvapvare mwanamshe wa wandru. Utsimkomeye, she hito utsimkomeye, she fuba utsimkomeye. Mwanamshe wa haramu, utawa, tawa. Utsinike mwanamshe udjo dja umlole mhono, tawa. Komewa, nde mdrumshe. Sha mwanamshe mdrwadji utsimkomeye, utsiprofite umnike mhono, ça va, ça va, kapvatsi ça va, ça va, ça va, non, non, non. Utsi omhono waho uhifadhwi, utsikome mba hindru ya haramu. Mba hindru ya haramu, ya riba, mapesa ya haramu utsikome, mba hindru ya haramu utsikome, mwanamshe wa haramu utsikome, mvinyo utsikome, yetsidjidja utsikome, bange utsikome, yaani mraziye, omhono wahaho utsikome mba hindru ya haramu, tsi mvinyo, tsi bange, tsi mapesa haramu, tsi mba hindru ya haramu, mraziye omhono, utsikome hata mba hindru ya haramu. Ya Allah, ya mwando, woyi ndo la Imran bin Husayn, haziya. Deux. Wakati Imran yaishiya Mtrume, alayhi swalatu wassalam, yambiye maswahaba ukana. Hauka maswahaba wadja wambiya Mtrume ndrongo uka, ya Rasulallah, pvanu ngapvo ndrongo zarihundra. Enda zi, Mtrume hamba, e maswahaba hamba, pvanu, eka ngasi hosoni mwaho, Mtrume ngotowe darasa, ngotowe mawaidha, si ulila hata, si ulila hata, rika hama e kiyama ngiyo hosoni mwatru, si ona pvala e kiyama isa idja. Basi eka rendza tso malahoni bo Mtrume, sitso hadisi ndasi na wandru washe hatru no wana riditse na ritsehe ridjibiwa, yapvo imani ngiyo hauka itsi, hauka hosoni mwaho ngarililao, rendza tso diritsehe. Mtrume alayhi wasallam hawambiya ukana, لو تدومون, eka ngamwandzo mwendelee, mkaye dje namna mliyo apvasa inu, hosoni mwangu mdje mlile hata basi, mwendzanyo malahoni, eka pvanu mshindi mkontinye ze ndrongoo izo, yapvo لصافحتكم الملائكة, ye malaika wadjo do hudja, wedja wemnikane mihono djao. Sha saa fa saa, Mtrume hamba, ngandzo Muislamu, utsikane harara, ngapvo wakati ngodjo lila, wakati utsehe, yo nde namna he maesha. Wakati mndru enda tsehe ne mdrumshe, yapvo kapvatsi tabu, yapvo imani ngiyo, yo nde namna mwanadamu, mdru djo hatsehe, wakati adjiliwa neze famiyi, wakati mdru alili. Pvahe swahaba woyi, yeweshe hadisi ila hamba, no, no, no. Be sho Mtrume hamba ye maesha sisi, ngarudjuwa ritsehe, ridjibiwe, ye hamba, no, no, no. Mimi, yeye harenge décret ka ngwandzo, haweshiye Mtrume, yambe ukana, eka ngamwenshiyo hosoni mwangu, mkaudjuma ulila, na ureke linu, na zililo hakuu, be sho malahoni hanyu mtsoke keliyo toujours, e malaika wadjo do djao mlauliyani djao, sha kamna ushinda, hauka nyi wanadamu, na mwanadamu nde keli wakati yatsehe, wakati adjibiwe, wakati yalile, nde namna, pvahe swahaba woyi hamba, no, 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 mimi, ngamdjo renga iyo bo Mtrume nifanye, hamba mdjo irenga nifanye, ntsina utseha mi na mndru, hayini wakati mtsoka udjuma ufikiri kiyama, nifikiri za Mungu hata basi. Ye swahaba woyi hashindi harenge ndrongoo iyo. Sha iyo tsi nyangu. Kadjatseha, ye katsehe na mndru. Na pvo katsuangala mndru nayi, katsurudja mndru, sha hayini mahala liyo ngedjumo tsoshele kiyama. Ho dahoni ngoshele kiyama, ya Allah. Ngedjumo tsolila, ho ndziani ngedjumo tsolila, ya Allah. Sisi karina ushinda. Eka mndru adjandza afanye keli yo ngudjo latse kaseti. Sisi, rilo apvasa. Mimi ndjadjo shinda, mi ndjadjo shinda mimi. Ye daraja yahe swahaba woyi, mimi, ntsina udjikaza ndrabo, mi ntsina ushinda niwaswili daraja iyo. Hata, ntsina ushinda, ze daraja izo. Yeye hasadjiziya, katsutsehe na mndru, katsufanya blague, hata mdrumshe, katsufanya blague, katsufanya blague na, yaani, ngutsolila basi. Hondjo dahoni, la ilaha illallah, le kaburi, hondjo pvani, wewe kiyama, basi, nguroho pvondze, we kiyama, ngedjumo tsolila. Ye maesha yahe, hadjirende, yaani, hasarenge ila hatiya piya, basi, katsutsaha. Na wari husi wari tsehe sha yamba, basi, katsutsaha ngwandzo, yakena mna pvokwe malaika, ngwadjo do mlauliya, direct. Katsutsaha ni autorisation, kadotseha djibu, no, no. E swahaba wambwa Imrana ibn Husayn. Haka udjumo lila, haka ura Mungu hakuu, haka na khushu, na imani na nvu. Basi wala Imrana ibn Husayn radhiyallahu anhu, ngarendeleyao, rendeleze. Imrana ibn Husayn iwaswili daraja, hadja hazingarwa ni uwade. Uwade wa mzingara, Mtrume swalla salam hadja hafu, baada Mtrume hafa, wa Imrana hakontinye uwade. Hazingarwa ni uwade, hakontinye uwade unu. Baada zingarwa ni uwade, hafanya maha 20 ya kamili. Hauka woyi haenshi pvadzima ne maswahaba tsena, haenshi na Mtrume, harudi hadja enshi wakati Abubakar Siddiq, haenshi wakati Umar bin Khattab, waenshi maha mindji. Imrana bin Husayn hadja hazingarwa ni uwade. Uwade unu ukahumtabisha eziungo piya. Yaani uwade wazingarwa eziungo hama banguzi, udjamba banguzi hakoza. Na wi mndru swahaba, yaka wenshi yena, yeni maswahaba, tsi bahi malaika, wadjo mlauliya, apvo watsodjo mwambiya daika kaomba dua bahi. Yawone, hatsodjo mwambiya djawo, hatsodjo mwambiya Mungu, mndru kana imani. Sha hazingarwa ni uwade, hadja ha paralysé mindru. Baada paralysé mindru, akana uparalysation tsa ila katsudjo udjuha yahenda, ni paralysation ila wakati haka udo pvona mbapvi yedjuha, wakati katsushindo udjuha hata, halafu umndru upasuha, hama banguzi. Ku, le banguzi lila lipasuha swafi, le banguzi pvo lapasuha. Yende pvwadja wandru, wawambiya ukana ngasina dala, utsali na al-kay, kay, shuma. Yaani, mwana, ama tsa ila mba indru ya mndro, ngorengo upa, uni hupvisi le banguzi, ukatongo djo pvona. Iyo halali, Uislamu iruhusu, ngorodjo urumiya mba indru ya shuma ya mndro upvone. Sha owandru wadjoka udjambe pvoni, watsina hisabu, woko wadjo urumiya le dala wenu. Yaani, mathalan, uremwe mabali. Halafu apvo waremwe bali, mndru ngurengo indri na mandri ya shuma, tsa ila ukazi bali, upvise. Ila halali, kapvatsi tabu, kutsina madhambi, sha owandru wadjoka undjambe pvoni, watsina hisabu, woko wadjo urumiya yi, wamba woko warumiya, mtrume amba woko warumiya. Pvahe swahaba ula amba nge radhi, yatsirumiye. Halafu harenge harumiya mbapvi, ili hapvono mbapvi, omndru. Pvo yapvona, e malaika kwadjadjo dahoni. E malaika kwadjadja, ntsu ya handa, ntsu ya pvili kadjawaona. Hadja hambilwa ka, ila ndele dala warumiya lila, e malaika, wo kwandza lila, pvahe hamba ngami tayari. Nge tayari, owade wendjezi. Yatsipvone, no yaziye le dala wola yatsilirumiye, no e malaika wadjo dahoni. Allahu Akbar. Mndru atsidjikaze ndrabo. Endo yodjo ushinda iyo. Mndru nge mwade hata mahatutu hata wandru wafikiri ngufo, hanikwa dalao la halali, yo tsi mvinyo, tsi dalao la ndrini, tsi mvinyo, sha dalao la halali, sha hambilwa ukana, eka mndru adolirumiya, kana wani ngudjo ndja mbepvoni, sha ngudjo hisabiwa, ya uziswe masuala, sha kana undjia pvwatsina hisabu. Yeye hamba ngwandzo yandjie pvwatsina hisabu, ya ndo ne malaika ndo walaulia. Hamba nge tayari ya ziye le dalao, haziya le dalao, kadjalirumia le dalao, kadjalirumia tsena, ili yaredjei, hamba nge tayari owade wendele. Subhanallah. Wanu wadja mwono, hamba kana ukufuru Mungu tsena. Katsu ansu. Wanu wadja wambio ka keiri ufendja ufendja, hamba nono. Kana uansi Mungu, kana uona mgangi, kana uona tsidjidje, sha ngu enshi wo Mungu dju. Allah. Wadzadze ngamwishiao. Mdru atsike mwade haka irewe hata hakubali nda shiriki Mungu. Ba ngapvo wadzadze wakosubutu amba, bo fweni fanye, tsubiriya hata tsishindi, hata nde tsiono mgangi ya nanga lemba haba. No, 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 no. Utsike ushindiha. Kadja Imran bin Husayn, maha 20 nge mwade, irewe. Irewe, ende hata indrini, sha hamba nge pvo Mungu dju, ngutsomba Mungu, hamba ya Rabbi, ya Rabbi. Ende hata ni kwa dalao, sha le dalao lai malaika ukwadjibwa nilo, halirantsi, hamba mrontsi linu, no yatsahi dalao djindrwadji, e malaika wadjo udjibwa nilo, Mungu wadjo udjibwa nilo dalao lila. Subhanallah. Ngandzo mdru akekeliyo, mdru atsende hata shiriki Mungu, mdru atsende hata kufuru Mungu. Mwanamshe utsambe, hudjilwa ni wanaume ngwandzo ulole hata ketsukiri, ketsukiri, hwenda hata hwamba, atsishindiha, atsende tsiono mgangi, utsishindihe, utsishindihe. Utsione bo mwanamshe ari kutsuzaya, hwenda hata udécourager amba tsi bo fweni fanye, kotsombelwa dua, tsizungulwa, tsizungulwa, hata nifanye, udjo kofanye. Subiriya, womba Mungu, ngadjo uchanger. Mwanamme utsambe ari zinu ngwandzo ufanye zirende djata ushi udécourager. Nareke hama Imran bin Husayn, hazingarwa ni uwade mdziro, hasubiriya, harésister. Basi wakati yakahufa Imran bin Husayn, ndo walo débat. Hauke malaika wakaudo djo mlaulia, ratasira djio ra masingo wadjo mlaulia. Eba wo siku yahafa ngapvwadjo kokadje. Eke malaika wotsodja wamlaulia pvo tasi, no pvo masiku, no pvo djioni, mdru yakamwade hata, yasubiri, yatsukufuru, yatsuasi, yalo djumo tsolila hawomba Mungu na ibada, yapvo ngodjo wakati adjoka ufa ngodjoka uka habari, na urona na épisode numéro 2 nde suite, ndo mfo wahe swahaba, yadodja ilauliwa ne malaika, Imrana ibn Husayn. Yapvo eka ramba Imrana ibn Husayn, osiku wa leo mnapa handza yandjiye, ili yadjibiwe, ili yadjeleze baraka hodahoni. Nga wakati ngaridjo tsena, oharimwa ye épisode numéro 2 de suite yahe swahaba yadolauliwa ne malaika Imrana ibn Husayn. Mtsidiwaze tsena, ngapvo swahaba ramwandisa, ratsutimize hadisi yahe wambwa Abdallah Dhul Bijadain, revumbu épisode 1, e yabaki nde ya pvili, ndo la dwambwa Abdallah mbili mbili za majunia, wo swahaba mtrume, rimvumbulia no utukufu wahe, wakati yahafa mtrume ndiya mbali ya Swafiya djaho kaburini, hamzingara, mtrume hamtamani, mtrume hamombela dua, hamba ya Allah ngami radhi ne mdru woyi, mnike ze radhi zaho, Abdallah Dhul Bijadain, revumbu ye partie ya mwando, e ya pvili karidjatimizi, mtsidiwaze, ngaridjoka mtimizani épisode iyo, sha ngaridjo timizi inu, yahe swahaba mbwa Imrana ibn Husayn. Wandru wanipara, hata udungo taze darasa YouTube, hanipara amba wandru ngwaona fidjo, ye Wanaziati, yitule partie 1, e ya pvili kedjatimu, fundi kudjatimizi, tsamba naam, wanataka bo darasa zindjira zatsutimu, hata ize épisode zahe malaika, ngapvo raka zidjatimu, ngapvo wadjo ushanga bofu, pvanu tswandisa épisode kudjatimizi urudi urenge yasa tsena, iyo nde namna heze habari. Pvanu hata likoli, ngapvo usiku wa mathématiques, keno kirutso timize mathématiques piya usiku dzima, no, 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 ngapvo usiku wa mathématiques, ngaridjo risome science, na pvale mathématiques kedjaisa, e programme yi mathématiques kedjaisa, sha ritsudja somo science. Usiku wa sa tsena udja wandru wasomo français, na pvale usiku wa science ra kedjaisa, wandru wasomo français, nde namna, ngapvo wadja usiku wa arabu, kena tso kiri ritso renga ndzima, arabu ritso itimizise, no keno kiri, ngapvo usiku ngaridjo endelea arabu hamba hambapvi, usiku ndo wadjidje renge épisode za sa tsena, zila pvoko kadjatimizi, ridjo endelea hambapvi hambapvi, usiku nde français, français, usiku nde science, nde keliyo, mdru atsudjo shanga bofu, ngawena épisode watsutimizi, timizi la randzi, keno kiri timizi la randzi. Wandru tso ndo enda mbapvi, usiku rendele hunu ngasi épisode 10, hunu ngasi épisode ya 5, hunu ngasi ya 20, hunu ngasi, yo nde namna heze habari, harimwa ze stratégie internationale, harimwa ze darasa. Wananyasi ntsondza nimlatizeni, narikane subira, edjo swani wade, yake pvo Mngu dju, edjo hundra ni problème, yake pvo Mngu dju, namlinde maudu samedi, nimnikeni e darasa, yahe suite yelezao marbutu, tsimwelezani ukanga mbe nabo marbutu, ya umasahiri, wandru wendza roho mbi, wakwenda washiriki Mungu, warumia ndrongo za mazetwani, warufanya ugangi wambao marbutu, ili mdru atsofunga mdru, utsike mdru atsofungiha. Haina ndrongo mdru andzo afanye katsukiri, za ndola zimenyeha, ze maesha zimenyani, yambulwa kendi marbutu, mdru ngutsofungwa, haina mdru andzo yafanye kazitsuhenda. Mdru abwa hazi huni menya, mdru abwa huni menyeha, mdru menye, menyeha. Besho mdrume hadjo uhandza, uhandza, uvame, yetso da décourager hana ubure, haurantsi, au mdrumshe décourager hana ubure, haurantsi, yambwa marbutu. Mdru ngutsofungwa, tsimwelezani mbapvi, maudu samedi ngamdjo mnikani, emrito wadje, eka usante uka ngawe ne marubutu. Haina ndrongo wadjwandza ufanye ngetsungo menyeha, o wana yemba ndrongo wadjwandza ufanye ngetsungo menyeha, hoda hone mba ndrongo wadjwandza ufanye ngetsungo menyeha, ye ndola ngetsungo menyeha bure, au ze famiyi zidjamana bure, ye marubutu mrito wadje bo fundi, ngamdjo mnikani darasa iyo e suite, de namna mndru akotowa e marubutu, ngamdjo mwelezani yo maudu samedi, inshallah taala. Mtsidjuwa zo ke dimanche, yo ushao dimanche 22, ndo muhadhara wa Marseille, ngasina dala udjo kolifanya pvo, Félix Pyat, de dimanche inu, yo maudu, inshallah taala, ngamdjo mnikani le 22. Ye dimanche 29 janvier, ndo muhadhara ne le dala wadjo kenda ralifanya pvo, rinwe, ribalie rende radjiba hezi ungo no wana, ritowe ze lagini, neze marubutu, neze mbi zilio mozungoni, udjoka harimwa muhadhara udjo lo Paris, le 29 janvier, harimwa e salle ya Pierre Fitistin, inshallah taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.